Anda batuk saat ini? Tahukah Anda bahwa saat ini Anda bisa menyebarkan jutaan bahkan ribuan virus di udara? Nah, Anda dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk berikut ini. Contohnya, saat Anda sedang berinteraksi dengan orang lain dan tiba-tiba terasa ingin batuk, maka antisipasinya, yang pertama adalah tutup mulut Anda dengan lengan bagian dalam. Yang kedua, ambil tisu, lalu lipat tisu di bagian dalam dan buang di tong sampah. Dan ketika batuk terus-menerus, maka Anda harus pakai masker. Begitu juga saat Anda bersin. Anda harus tutup mulut Anda menggunakan tisu. Lalu, lipat tisu di bagian dalam dan buang di tong sampah. Dan yang terakhir, jangan lupa ketika sudah menutup mulut Anda saat batuk atau bersin, Anda wajib cuci tangan dengan menggunakan sabun di air mengalir dengan menggunakan prinsip 6 langkah cuci tangan.